Бисмиллах. Иштта кхидӀа неӀ беш, цхьана некъа тӀе нисделира. Цигахьа амиро собар де элира. Ша верриге кхета волавелира, цо и собар де хӀунда боху. ХӀунда аьлча кхул хьалха санна, цигахьа мостагӀчо йоьхкина лоппаргаш хир яра, уьш йолун дела, царна тӀехь лелхар волу дела, элира цо. Амма латтарх гӀуллакх хир доций массарна а хууш, ша верриге кхеташ вара. Милла вахана а цу тӀехула дуьххьара, уггар хьалха цхьаъ дӀаваха везаш вара. Цундела цкъа далахь а сиха дӀабаха безаш бара, шолгӀа далахь а кхин тӀе оьхуш бара. ТӀаккха тӀе мел оьхург гулам алсам хилар, иза иштта хилийта мегар долуш дацара цигахь. Цундела цхьана вашас элира: «Со дӀаволало», – аьлла, ша пурба доккхуш санна амирега. Амма амиро цуьнга хьажа а хьаьжна, я хӀаъ, я хӀан-хӀа ца элира. И дӀаволавелира, цунна тӀаьхьа цо санна а шена сацам беш кхиверг а дӀаволавелира. Уьш тӀаьхье-хьалхе дӀабахара. Дуьххьарлерниг дӀавахана, цхьа 35, масалан, иштта гӀулч яьккхича цо, 35 гӀулч яьккхича, иза иккхира. ДӀавоьдучу хенахь со дӀахьаьжна вара цхьаьнга, яьлла йолу гӀовгӀана хьахьаьжча, иза вуьйлина санна, хиъ Ӏаш вара иккхина. Амма цунна тӀаьхьа тӀевогӀуш верг а, кхин воха а ца вогӀуш, кхидӀа дӀавахара. Иза иштта иккхира, важа иштта иккхира, кхиверг иштта иккхира. Цу кепара уггар лахара и пхиъ лелха а лелхаш, уьш неӀ боккхуш тӀаьхьа тӀе богӀуш болчу вежаршна, цара вежаршна паргӀато яьккхира некъаца. И хӀума чӀогӀа хала дара, ла массарел а чул чӀогӀа хьалхаваьлла волчунна, хӀунда аьлча жоьпалле и вара. ТӀаккха иштта хӀоранна а дара иза. Делахь ша верриге кхеташ вара, тӀехӀоьттина долчу суьртаха хьан долийна цхьамма дӀадоло дезаш дуй иза. Вуьшта-м вехар ву кхидӀа со дуьне дуур ду бохуш, и нийят долуш-м цигахь цхьа а вацара. ХӀоранна цигахь долуш долу нийят, иза юьхь тӀе хьаьжча а гуш дара, хӀунда аьлча цкъа далахь а, оццул шийла йолушехь, меца долушехь, тӀуьний долушехь, шаьш бедар хийцаза, шаьш маца хийцаза, шаьш мачаш хийцаза, масийтта де долушехь а, когаш худар девлла долушехь а, дӀа а даьлла. ТӀаккха, амма цхьа а цхьаъ воьхна я кӀадвелла воцуш санна вара. ХӀора, валлахӀи, вуьза эккха волуш санна, йогӀонехь шорта са а даьӀна араваьлча санна вара, аьлчи церан долу доьналлица, церан гӀарчӀ аьлла хиларца, церан боха ца бохарца, цхьаьллиг цхьаъ вацара кхечунна везавеш, цхьаьллиг цхьаъ вацара кхечунна коча оьхуш, дӀавалий, схьавалий бохуш дацара. Вовшийн алар даиманна са ваша алар я ахи алар. Кхин хӀумма а дацара, аьлчи уггар кӀеда дош ду-кх иза са ваша. И са ваша аьлли я ахи аьлли бен, цхьа а кхечуьнга вист ца хилар. Муха а ша и санна халчу хьолехь волушшехь, ас хьуна гӀо де олара, я вукхо шена гӀо дан цуьнан аьтто боций хуун дера санна, хӀан-хӀа, ца оьшу, со ларло олара. Делахь хӀора шега далуш долу гӀо дан гӀерташ и, ша цул хьалха вала гӀерташ и, дӀакхалхар тӀаьхьа и дийна висийта, цунна зе ца хилийта. Иштта хилар, ткъа амира и дӀакхелхча, шена хьалха берш, и тӀаьхье хьалхе уьш дӀакхелхча, баккъал бӀаьрг хиш хӀиттина. кхин холчу хӀоьттира иза, хӀунда аьлча и жоьпалле волун дела. Ша жоьпалле волун дела, хӀунда аьлча хӀора амир иза АллахӀан гергахь жоьпалле ву, тӀаккха хӀоранах ша жоп дала дезаш ву иза эхарт дийнахь. Ӏумарс ма-аллара, радияллаху Ӏанху: «أمسمع أنت يا جرير؟» аьлла-кх цо. Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, бахийтина хилла цхьа шен тӀамхой, шен асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, мостагӀа лаха. Юха цигахь шелоне чу а воьжна, цхьаъ шелонна дӀакхелхина-кх цхьа сахьаби. ТӀаккха иза Ӏумаран, радияллаху Ӏанху, схьакхаьчча-кх и къамел. Ткъа Ӏумарс аьлла-кх цигахь: «أمسمع أنت؟ Хьуна хезний?» аьлла. И бохург хӀун ду? Хьайн тӀамхо, хьайн муджахӀид шелвеллачу хенахь ахь цунна терго йирий, ахь цунна тидам бирий? Аьлла-кх цо. ТӀаккха ша шега далуш дерг дира, аьлла Журайрас. Амма Ӏумарс, радияллаху Ӏанхума, юха а аьлла-кх: «أمسمع أنت؟ Хезий хьуна, хезирий хьуна иза? Хьуна хезний и?» аьлла-кх цо юха а. Аьлча и дола дирий ахь цуьнан? И цомгуш хиллачу хенахь, и шелвелла, цуьнан ши ког шелбелла хилла, эцу тӀехула дӀа а кхелхина цуьнан иза. Айхьа дан дезаш долу ша долу бахьана дирий ахь цигахь, аьлла-кх Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Цундела вай хьалха бевлларш амираш Делах кхоьруш бара, цундела шайгара доьхна долу жоьпаллина сагатдора цара. Даиман хеттара шуна цара: «ТӀе хӀара муха ду, тӀе и муха ду, тӀе иштта мегар дуй, тӀе хӀокхахь жоьпаллехь хир вуй?» бохуш. Даиман хеттара шуна цара. Сагатдеш, шаьш дала дезаш долчу жоьпах. Сийлахь волчу Далла. И дуьххьара дӀакхелхинарг вогӀавелла Ӏаш вара, тӀаккха цунна тӀе а вахара амир, амма иза дӀакхелхира. Амма цо элира: «Ког баьккхина», аьлла. Я воьхна, я холчу хӀоьттина, я воьлхуш, я узарш деш вацара. Иштта элира цо: «Ког баьккхина», аьлла. Кхин цхьа а дешнаш ца олуш. Цигахь уьш шаберриге кийча ма бара, хӀора кхидӀа ша шен вешина хьалхара дӀакхалха везаш валахь, дӀакхалха кийча волуш вара хьуна и хӀора. Уьш вовшийн кхин чӀогӀа дӀаса а тоьттуш, хӀунда бацара хьуна аьлча, масала, цхьамма хьалха волу аьлча, масала, и кхачаме долуш, цӀа далахь цигахь дерг а низам дара. Оццул хьолехь низам доха ца дора. И бохург хӀун ду, масала, ахь со волу аьлча, хӀан-хӀа, со волу, тӀаккха кхечо со волу аьлча, и низам духу. И низам ца дохадора цара. Цхьамма со аьлча, и водар, юха цунна тӀаьхьа важа водар, и цхьаъ ду, низам лардора цара. ХӀунда аьлча гуламан юкъахь, жамаӀатан юкъахь низам чӀогӀа коьрта хӀума ду. Нагахь санна и низам дохадахь, барт бохабо, барт боьхначу юкъера АллахӀ дӀаволу. Цундела низам ца дохадархьама, цхьамма ша сацам бича ша хӀара ду аьлла, амиран пурбанца шеко йоцуш, кхинаш юкъа ца гӀертара. ШолгӀаниг а и кхечунна хаьара, ша баккъалла а, цунна хьалха а, кхечунна хьалха а Делан дуьхьа дӀакхалха кийча вуйла, и санна шен са дегӀ дӀадала а. Цундела вовшийн сий-пусар долу. Цундела хӀорах царах кийча вара хьуна. ХӀора царах кийча вара хьуна. Шен вешех, шен ког, шен куьг, шен дегӀ, шен са дӀадала. И цара мел атта хьайна дӀалора аьлча, таханлерчу дийнахь шен киснахь долу сом лур дац атта дӀа, цара шен ког-куьг, шен са санна. Таханлерчу дийнахь шен киснахь долу сом дӀалур ма дацара стага атта, цара шайн ког-куьг санна, АллахӀан дуьхьа шайн вешина хьалхара. Оццул чӀогӀа важаралла дара. ХӀунда аьлча и важаралла АллахӀ Дала дуьйцуш ду сийлахь долчу Къуръанехь, дуьйцуш ду Цо иза. Иштта Цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь: «يشد بعضهم بعضا». Вовшийн чӀагӀбо цара аьлла. Йоьттина йолу хӀусам санна, كالبنيان. Вовшийн тӀулго тӀулг муха лоцу, пено пен муха лоцу, иштта вашо ваша лоцуш. Цу кепара вай къомах схьабевлла болу вай вежарий, вай тӀамхой, уьш иштта масалла шайгара схьадаьлла, схьагайтина, схьахилла бара уьш. «وكونوا عباد الله إخوانا», аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хуьлийла шу АллахӀан лайш вежарий. АллахӀан лайш вежарий бара-кх уьш. Хьалха мел ваьллачеран уггар лахара пхиъанна когаш дехира, уьш дӀа а кхелхира, уьш дӀакхелхира АллахӀан дуьхьа шайн вежаршна неӀ боккхуш. Вайна хууш ду, хьадисашкахь иштта, масала, шен ваша, ваша волче хьошалгӀа воьдучу хенахь, Дала иза вуьйш малик даийтина-кх, хьо стенга воьдуш ву аьлла, шен ваша волчу воьдуш ву ша. Цхьа а дуьненан хьашт, цхьаьллиг цхьа дуьненан хьашт а дац шен, Делан дуьхьа шен вашага воьдуш ву ша аьлла цо. ТӀаккха гечдина хьуна аьлла-кх цуьнга, ткъа ойла йой ахь, шен вешин неӀ боккхуш, шен са, шен дегӀ дӀалуш верг, и мел чӀогӀа хир ву тӀаккха. ХьошалгӀа бен вахана воццушехь хӀара, Дала гечдина хилча цунна, ткъа шен дегӀ, шен ког, шен дахар дӀалуш хилча, шен вешин хьалха, шен вешин неӀ боккхуш, и мел деза хир дара. والله أعلم.